KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni August kha 16 ni in ah Kawlgam sung thuthang nih le thum le Chin State sung Zogam sung thuthang a kipan DDM in ah SAC te le PDF te i gamtatna kibang cih a gennate zong ngaihsutna a nunung lam a nei khawm ni. A masa in a gen ding thuthang masa ah ahih leh pen Zangkong khuapi laizang a om ahi thukikupna innpi mai Myuhdaw Khama mai ah bom puahkhapna nasa takin ah om in ah, hih hangin ah a lem a bai cih bel om sam lo hi tuak hi. September kha 16 ni zingsang lam nai 6 le 45 kim pawl in ah hih Myuhdaw innpi mai ah pen SAC te in ah mipi hoih takin ah a check theih nading ci, mipite kidawm takin ah pai nadingin ah security a koihna uh mun pen bom puahkhapna hangin ah a lamdang kisa in ah mipite in zong kidipkua thei mahmah hi. Hih tawh kisai mipi khat in a genna ahih leh pen puahkhapna pen a man mah hi in ah, a cil in ah pen mawtaw pei kitam sa in ah ka pusuah a leh SAC te a kipan palikte tampi tak mi tat meiphelh mawtawte cih khawng pen na om zihziah in ah SAC te lam panin ah manzaih in ah mawtawte zong pen sitna nei in ah bom pua le pua lo cih a kipan a upmawhte uh pen nei kawikawi in ah, hih bel sawt het lo in ah minute 15 kim khawng bek sitna nei in ah, tua khit tak ciangin ah a pongman takin ah a ngeina bangin ah mawtawte paisak in ah, hih bom puahkhapna kim ah bel mawtaw le mite pen bangmah paisak lo hi ci in ah lampi 31 a om ahi mipi khat in ah pulak khiatna nei hi. Zangkong khuapi laizang ah hih bangin ah bom puahkhapna omna hangin ah a mipi bek tham lo pen SAC te pen a patau mahmah uh ahi hi. Tua ciangin ah SAC in ah pen Pyin Oo Lwin pen tu laitakin ah gam khangto ahih nadingin ah sai om khempeuh pen man kongkhakte thuah gaih khit dingin ah khuasung khempeuh ah thupiakna a neihna hangin ah sai nei a sai ngak mipite pen lunghimawh thei, hih man hihna hangin ah a tengza sim bangin ah a bei ding ahihna dungzui le hih sai mawkmawk sum tampipi a ngah lo saite adingin ah haksatna lianpi tuak hi ci in ah mipite in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah SAC makai Min Aung Hlaing in ah Pyin Oo Lwin myo pen a khuapi mahmah, a nopci mahmah khua khat, myo khat a suah zawh nading in ah Pyin Oo Lwin a sai om khempeuh pen man kongkhak bulh ding hi. Tua bek tham lo in ah, hih bangin ah a bulh lote pen a gawtna kinei ding hi ci in ah zong genna nei hi ci hi. September kha 11 ni in ah SAC khutnuai ah om Pyin Oo Lwin myo a si pente in ah Pyin Oo Lwin myo khuasung khempeuh a saite khempeuh kiangah man kongkhak bulh nading le a nasep nading kha khat sung hun pia in ah, hih bangin ah ahih ding uh ahih leh pen September kha 30 ni a nunung pen in ah koih nading in ah genna nei in ah kha khat sung in ah mansak ding hi ci hi. Hih bang nasepnate a zui lo a a om ahi om peuhmah leh pen thu kibawl ding a, nih vei val bang pen thuzuihna om lo in ah thukhun palsat om peuhmah a leh a sai uh pen zong kikhak bek tham lo, gawtna sum le pai zong kiciangtan ding hi ci hi. Pyin Oo Lwin myo khempeuh, sai khempeuh pen hih bangin ah man kongkhak a bulhsakna tawh kisai in ah ahih leh pen teng 50 panin ah teng 100, teng 200 cih bang a bei ding dinmun ah om ahih manin ah tu laitakin ah sumzon paizonnate in haksatna kawmkal ah hih bang nasepnate pen sai neute a dingin ah haksa mahmah hi. Hih saite ahih leh pen mawtaw bawlna cih a kipan pen sai khat zong nusia lo in ah a vek a Pyin Oo Lwin myo a om khempeuh pen man kongkhak a thuahsak ahi hi. Hih tawh kisai in ah sai neite in ah ahih leh pen Pyin Oo Lwin myo pen hih bangin ah sai khempeuh man kongkhakte thuah ding a cih hangin ah, hih hangin ah khuapi nopci pen bang hangin ah suak zo ding hiam? Mei la pongman lo, a zing khepkhap in ah koih den Pyin Oo Lwin pen khantoh nading om het lo hi ci in ah zong mipite in ah genna nei hi. Hih SAC in ah amau ukna a lak khit tak ciangin ah SAC in ah Pyin Oo Lwin myo pen amau innkuan om nadingin ah inn golpi khat lamna nei in ah pai zelzelna zong nei hi. SAC in ah ukna a lak khit hih Pyin Oo Lwin ah pen vanlei vanzuakna innpi golpi khat lam nading le tulai hon tawh kizui in ah a nopci mahmah, a sensang mahmah zato a kipan cancer tawh kisai in ah zato minthangte zong koih nading le a dang ettheihna tuamtuam huante cih a kipan koih nading in ah geelna zong a nei in ah sepna neisak hi ci hi. Hih bangin ah mi pai theih nading mun le mual a hoihte lam theih nading in ah zong 2021 December kha a kipan in ah ama i tapa Awngpih Song i company te pen sepna za pia in ah na a semsak ahi hi ci-in ah zong mipite in ah pulak khiatna nei hi. Tua hangin ah SAC in ah na a sep mahmahna mun Pyin Oo Lwin ahihna dungzui in ah hih bangin ah a khangto myo a suah zawh nadingin ah man kongkhakte thuah dingin ah zong thu a pia hi kha ding hi ci hi. Ahi zongin ah mei na leng dong pen a pongman sak lo myo khat zong ahi hi. Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen Chin State sungah minam khat le khat, unau sanggam khat kido kikapna kitotnate pen khawl theih nading khawl un ci-in ah Chin galtai mipite kipawlnate makaihna tawh New Delhi ah pen lungphona nei uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah India gam New Delhi myo ah om a paisa September kha 11 ni in ah Chin Women Prayer Group te i makaihna tawh Chin State sunga unau sanggam khat, minam khat le khat kido kikapnate pen khawl ta un ci-in ah Chin galtai kipawlkhawm numeite in ah lungphona nasepna nei uh ahi hi. Chin Pyine sunga myone myo khempeuh aitang in ah kipawlna a kiphuankhia Chin Christian Church te in ah hih amau i lungphona sungah a kihel mimal ahih leh pen Mizoram numei a kipan, Manipur panin ah Kuki numeite a kipan, Chin State sunga minam tuamtuamte sung pan numei pawlkhat kihel in ah September kha 11 ni zingsang lam 11 panin ah nitak nai 4 kikalte pen hih bangin ah nasepna lungphona lahkhiatna nei uh hi. Amau i lungphona sungah a deihna bulpi in ah ahih leh pen amau i lungphona a neihna tung vuah laisuanna nei in ah Chin State sungah unau sanggam khat a manlang takin ah kido kikapnate panin ah kilemna om theih nading ci-in ah lungphona nei in ah lai a suang uh ahi hi. Tu laitakin ah Chin State sungah Marate kikal ah Chinland tawh kipawl Mara le CB tawh kipawl Marate kido kikapna om bek tham lo, beisa hun pek panin ah CC le CB cih min pua in ah kido kikapna zong a om ngei khensa ahi. Hihte panin ah mailamah Chin State gamdaih theih nading, Chin State ah kilemna om theih nading deihna tawh lungphona numei kipawlnate in ah a nei uh ahi hi. Matupi myone sungah Chinland a deih mimal a kipan khuate pen Matupi myone uk ahi CDF MRO Matupite in ah myo sung khua sungah pen lutsakna nei lo hi ci-in ah mipite tungtawnin a kitheikhia hi. Matupi le Sami lampi kizopnate pen August kha 28 ni a kipanin ah September ni 9 ni kikal hong uh hi mah leh September ni 10 ni a kipanin ah CB a deih, CB a panpih mimalte bek pen a myo sungah kilutsak hi cih bangin ah mipite tungtawnin a kitheikhia ahi hi. Tua bek tham lo lah Livan khua na leng dong pen mipite in ah a genna MRO CDF Matupite in ah khuapua lamah pusuak ding phal lohna khamna zong nei hi ci-in ah pulakkhia hi. Tua laitakin ah Chin State sung pen a diakdiak phuaih nih CB CC cih min pua in ah a kiom ahi hi. CC sungah pen CB a deih panpihte in ah haksatna tuak in ah CB te i khut sungah om, CB te i khut sungah om leitang tungah CC a panpih a support te in ah haksatna lianpi a tuak ahi hi. Hih bangin ah buainate pen mailamah khat zawzaw a bei siang kei a ahih leh pen cikmah hun in ah Chin State pen suahtakna kilemna om ngei lo kha ding hi. SAC te in ah Chin State sunga myone lite ah pen kiteelna tawh kisai in ah FTP me khiat dan tawh hi ta leh kiteelna pen kibawl zo lo ding hi ci-in ah pulakkhiatna nei uh hi. Hih myone teng ahih leh pen Paletwa, Matupi, Mindat, Kanpetlet, hih myo li teng ahi hi. Tu laitakin ah hih li teng bek tham lo in ah mipi i khutnuai a tung khin ahi Tonzang le Falam pen SAC in ah me kipiak theih nading mun in ah a tuat ahi hi. CB i ukna huam ah a tung khinsa Matupi, Mindat, Kanpetlet, Falam hi in ah a beisa kha nih lai pawl in ah CC te in ah Falam myo CB khut sung panin ah a laksak ahi hi. Tu in ah CB khut nuai ah om lai mate Matupi, Mindat, Kanpetlet hih teng thum pen me kiteelna kinei thei lo ding cih banah Zakhaite i ukna ahi Paletwa hih teng li pen Chin State ah election vai tawh kisai in ah a lem lo ding phot suak hi ci in ah pulak khiatna nei in ah bang hang in ah tua ahih leh tu laitak in ah mipi khut sungah tung khinsa Tonzang le Falam pen hih bangin ah kiteelna neih dingin ah geelna nei mawk hiam? CC te le SAC te kipawl a me khiat theih nading in ah mun CC, CNA in ah a pia hiam cih pen a lunglut huai thu khat ahi hi. Hih tawh kisai in ah Pu Pu Thang in ah bangci gen hiam cih tawh kisai themkhat etsukna nei ni. Tonzang le Falam pen kila kik baih ta ding hi. September kha 14 ni in ah Kawl galkap kumpi kiteelna vaisai UEC in ah thutangkona nei hi. Tua tangkona uah gambup kiteelna khuapi 56 ah kibawl lo ding hi ci uh hi. Tua khuapi 56 te pen Kachin gam panin ah khuapi li, Kayah panin ah khuapi thum, Chin gamke panin ah khuapi li, Sagaing gamke panin ah khuapi 10, Magway panin ah khuapi nga maw, Mandalay gamke panin ah khuapi thum, Zakhai panin ah khuapi 10, Shan panin ah 17 cih bangin ah a vekpi gawm pen 56 ah kibawlna kinei zo lo ding hi ci uh hi. Chin State khuapi li teng pen Sawttam, Tawngpai lam teng mate Paletwa, Kanpetlet, Matupi, Mindat ahi hi. Tua teng khempeuh pen CB le AA khut sungah om ahi hi. CNF le a nungzuite khut sungah Tonzang le Falam om hi. Kiteelna kibawl loh dingah khuapite a kigenna pen Tonzang le Falam kihel lo ahih manin ah tua khuapite gel pen lakik dingin ah kiteelna bawl ding cihna ahi hi. Bangci lak ding, a lak dan ding uh lampi nih om in ah khat pen a vui a tang tawh do ding lakna le a dang khat pen kiho in ah thudam tawh la ziau ding cih ahi hi. Kawl galkap kumpi a dingin ah a nih in ah baih tuak mahmah lel ding hi ci hi. Tukum December kha 28 ni in ah a masa kiteelna khuapi 102 ah om dingin ah tua a masa lakah Tedim le Khalkha zong kihel hi. Tua khit ciangin ah a banban in ah bawl toto ding uh a, 2026 January kha bei ma in ah zo siang ding uh hi. Kawlgam ah khuapi 330 om in ah tua lak pan ah khuapi 56 ah kiteelna kibawl lo ding hi ci ahih manin ah 330 panin ah 56 i dok tak ciangin ah khuapi 274 ah pen kiteelna pen bawl zawh dingin ah geelna a nei uh ahi hi. Kiteelna kibawl lohna munte pen galkap ukna martial law nuai-ah om phot ding a, kumpi thak hong kah ciangin ah lem a sak uh leh kiallap kiteelna ciaphiat zui kah puai ci-in ah hong bawl toto ding uh hi. 2026 April kha kipan kumpi thak hong kah ding hi cih bangin ah amau geelnate om hi ci-in ah Pu Pu Thang, Mulan Thang in ah pulak khiatna ama i Facebook laimai panin ah hong nei khia hi. Tua gen dan mah in ah tu laitakin ah SAC in ah Chin State ah kiteelna nading bawl zawh loh nading mun ah a koihte lakah CC khut nuai-a myo nihte pen koih lo mawk hi. Hih vai tawh kisai in ah CC te lam panin ah bang dan in ah amau hih vai tawh kisai pulakna hong nei ding hiam, ahih kei leh SAC in ah a lakna hong nei ding hiam cih pen a lunglut huai mahmah thu khat hong hi to hi. PDF Zoland a support mahmah khat ahi Gin Ke Lang in ah ama i genna ah ahih leh pen CNF, CNA te pen amau Tedim myone bup pen Tonzang le Rihkhawdar myo bangin ah SAC in ah kiteelna a bawl zawh nadingin ah Tedim pen la kik ding, Tedim pen la ding cih bangin ah geelna thu kician takin ah kingah hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah Tedim myone pen koici hong lak ding hiam? CNA in ah Tedim kap ding maw a cih ahih kei leh SAC kipawl in ah Tedim gam huam a thautawite omnate buluak sawm maw cih pen a kithei nai lo maw? Hih vai tawh kisai in ah CC in ah thautawite omna kap ding sang in ah Tedim pen lak dingin ah sawmna tampi tak nei zaw kha ding hi cih ki-upmawhna om hi. Hih vai tawh kisai bel thu kician taktak le ahih loh pen thudam in ah en toto leng hong kithei to lel ding hi. Tu laitakin ah hih kitelvai ding tawh kisai in ah Zomi sung panin ah party thak a kiphuankhiat ahi Zomi National Party in ah lungdam kohna, ankuang upkhopna a neihna thu pulakna nei hi. ZNP matpongten ngahna hangin ah Pasian tungah lungdam kohna le maban ding holimna August kha 23 ni in ah Zangkong ah a zingsang lam nai 10 panin ah nitak lam nai 1 kikal in ah nuamtakin ah kibawl thei hi. Hih pawi ah Zangkong ah om Zomi kipawlna tuamtuamte makaite, beh makai, khua makai, pawlpi makai le maitang zahtak deuhte a vekin ah mi 70 bang hong pai thei uh hi. ZNP hong piankhiatna tupna le ngimna kimakaih zia ding cihte kigen banah mipi lam panin ah zong ngaihsut piakna ding lai kihawm in ah dotna le dawnna hun zong kinei hi. ZZA makaipi ahi Reverend Doctor Simon Pau Kha Nian in ah thugenna le thupha piakna lungkimhuai takin ah hong neihsak in ah mailamah ama phalna omin hun lemtang a om le pen thugenna video et theih dingin zong kikhahkhia ding hi. Hih pawi bawl theih nadingin ah sum le pai tawh hong panpih Zangkong khua sungah om muan le suante khempeuh tung le a phuala hong pai ngiat a khempeuh lungdamna zahtakna kong pia uh hi. I gam le i minam khantoh nadingin ah mapang khawm to liailiai lai ding hi hang ci-in ah ZNP Zomi National Party in ah laisuahkhiatna a lungdam kohna uh pulakkhiatna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah kiteelna kibawl thei mah le zong amau ZNP panin ah mekuang luite in ah bang dan in ah hong sem ding hiam? Huih lak panin ah makai sem ding maw? Hih huih lak makaih sep tawh bang phattuamna kingah to ding hiam cih pen i ngaihsut ding zong tampi tak om in ah, a hamsiatna zong tampi tak om in cin, hamphatna zong lah om in cin maw? I metna bang om ding hiam cih pen mailam hun sungah en toto le hang damdam in ah i hamphatna, i metnate hong kitheikhia to lel ding hi cih kei muhna hi. Cikha gamhuam lama Zomi Zogam Vaihawm Committee, ZNV cih a kiphuankhia hi in ah, hih tawh kisai in ah gamvanna khuamite tawh kimuhkhopna Tuimui khua ah kinei thei hi ci hi. Hih tawh kisai in ah August kha 13 ni in ah Zogam Vaihawm Committee te in ah ZVC makaite Tuimui khua ah khuaneu khuanu khuapate tawh kimuhkhopna le kamkupkhopna kinei hi. Zogam sung mailam kalsuan zia ding lunggulhnate zong kikumkhawm thei in ah, hih kimuhkhopna ah gam le nam a dingin ah a tangzai zaw a, a picing zaw in panlak theih nadingin ah Zomi Mara Association, ZMA tawh dinkhop dingin ah thukimna hong pulak uh ahih manin ah lungdamna i pulak hi ci-in ah Zogam Vaihawm Committee a kici ZVC te in ah suahsakna nei hi. Hih ZVC te in ah amau i kalsuan zia, amau i nasep ziate pen hih dan in ah na kisem in ah hih bangin ah kikalsuan hi cih bangin ah thu kician takin ah pen a nasep dan uh pen pulakkhiatna bel nei lo in ah ei i upmawh dan ahih leh pen hih Zogam sungah pen haksatna i tuahna tawh kizui in ah bangci dan in ah khantohna om ding cih vai tawh kisai in ah amau panla in ah na a sem uh kipawlna zong hi kha thei ding in ah ki-um mawh hi. A beisa hun in ah PDF Zoland supporter te in ah Korea, South Korea a bawl uh concert a neihna vuah ticket a zuak man uh leh a ngah uh sum le paite a gawmkhop uh tak ciangin ah Korea sum teng 37 kingah hi ci-in ah pulakkhiatna nei hi. Hih amau i nasepna a pulakna vuah ahih leh pen Tedim lak nadingin ah sum le pai a kitangsamte panpih zawhzah in ah nasepna dingin ah a kipiakhia ding ahi hi ci-in ah zong genna zong neikhia uh hi. Hih bangin ah i nasep khopnate ahih leh pen leitang tunga nasem PDF Zoland nasemte in ah a nasepna vuah a mazan theih nadingin ah pek khat pek nih hong piakhia mimal kim tungah zong kilungdam mahmah in ah mailamah zong na semkhawm to lai ding hi hang ci-in ah South Korea a om PDF Zoland supporter te in ah pulakkhiatna nei uh hi. Tua lo Chin State sung hi ta leh Zogam sung thuthang tuamtuam ah pen i gen ding hot news lua om pak nawn kei in ah tu in ah banah DDM in ah SAC te le PDF Zoland te amau i gamtat zia kibang hi cih thulu tawh a genna thugenna tuamtuamte neihna ngaisuk khawm ni le maw? SAC tawh a kilamdang nawn lo PDF te ci-in ah thulu ka bulh nuam hi. Hih thu pen PDF te bek hi tuan het lo in ah mipi ahi zongin ah, a party tuamtuamte ahi zongin ah i theih ding, Hih lungngaih ding kisam ka sak mahmah thu ahih manin ah tuni in ah tua thu hong hawmsawn nuam ka hi hi. Tua thu i gen ma in ah ka channel pen news thuthang, thuthak channel hi lo ahih manin ah, tua thuthak, thuthang a sa, tua tawh subscribe hong pia a, mate subscribe hong pia a, tha hong pia, thu ngai zel mite tungah zong nakpi takin lungdam ahi zongin amau note tungah mawhmaina hong thum nuam ing. Bang hiam cih leh ka channel pen news channel hi lo in ah, Zomite sungah mate ki-it kilemna a om theih nading, Zomite mailam ah i kalsuan zia ding, i phawk tantan, i phawk ciangciang, Pasian kammal tawh kizui in ah ahi zongin ah thu kipulakna, deihsakna pulakna pawlkhat channel hi ci in ah a thakin ah a kiphawksak kik hi a. Ok, thu dang tam gen nawn kei ni in ah i thulu ah pai ni in. SAC tawh PDF te pen kilamdang lo mawk hi hang ci in ah ka muhna om hi. I kilamdan lohna pen bang hiam cih leh, i thu hong kizuih kei leh, tua hong i thu zui lote pen telsiam lo in ah, amau sinkham nading, amau singim nading a vo in ah, mate, a luang tawh, a nuntakna uh tawh vo in ah kammalte i zatna. Tua khit tak ciangin ah amaute tungah i khutkhelhnate khawng i et tak ciangin ah, tua deih lo cia na hawlkhiatkhiat uh, ahih kei leh i hawlkhiatkhiatte tua SAC tawh bang kilamdang mawk ding i hiam? SAC te i deih lohna nam tampi tak om. Ahi zongin ah tua lai munah Zomite, ahih kei leh tu laitakah PDF te na deih loh bulpi uh pen bang? A khatna ah mipite ading ngaihsun lo in ah amau angsung bek khual in ah thuneihna ukna a khut sungah a letcip nop man uh hi. A nihna ah amau a lungkimsak lo mite, ahih kei leh amau lam a pang lo mite tungah a gamtatna le amau lam a pang mite tungah a gamtatna pen deidanna nasia lo mahmah ahih manin, tua kideidanna om lo a kikim takin ah kalsuan ding deihna tawh amau a langpangte na hihna uh pen kiphawksan kik dingin ah kong deih hi. Tua mah bangin ah PDF camp uh in ah na kammal uah bang gen nei uh hiam cih leh, liangko kikim cih kammal gen den hi uh teh. Liangko kikim i cih tak ciangin ah a thahat zaw, a thahat lo zawte cih om lo a liangko kikim ding cihna zong hih banah ei lam hong pangte le hong pang lote, mate, mipite sungah nuntakna a la thei tua thau a tawi lo mipite tungah, no hong panpihte le hong panpih lote tungah na thukhenna uh, na ngaihsutna uh le na gamtatna uh, na luhek, na kampaunate uh pen liangko kikim taka thu khena na pai ding uh pen na mawhpuak uh ahi hi. Tua in ah liangko kikim cihna hi. A deihna zong ahi pah hi. Tu in ah Kawlgam ah December kha ciangin a date 29 ni tak ciangin ah kiteelna om ding ci-in ah SAC te in ah thu a genna uh ah, tua tungtawn in ah PDF te in ah bang gen i hiam cih leh, tua kiteelna ah Zomite kuamah kihel thei lo ding. Na kihel uh a leh hong kikoih thong lo ding hi. A kul le a kul bangin ah na tung uh kigamta ding hi cih bang thugenna, mate, laigelhna ahi zongin ah, tangkona ahi zongin ah i neihte pen khatvei lungngai kik ding hiam? Bang hangin tua lungngai kik ding zawn ka hiam cih leh, gentehna in ah, no deihdan lian in ah Zogam ah, Tedim ah, Tonzang ah, Cikha ah Zomite khat zong kihel lo ding, metang khat zong Kawlgam galkapte kiteelna sungah, amau geelna sungah pia lo in ah a om bang hi ding. Tua hi leng hih Kawlgam kiteelna pen a khaktan zo ding ahi mah dia. Ei Zomi tengin ah i piak loh hangin ah tua pen a kikhaktan zo pah ding ahi dia. Ahih kei leh Chin bup in ah me i piak loh hangin ah khaktan zo pah ding ahi hiam? Ahih kei leh Khamtung gam a om khempeuh tu laitakin ah galdona ah a thahat mahmah hi. Kachin gam tengah me kipia lo ding, Yakhain gam tengah me kipia lo ding, Shan gam tengah kipia lo ding, Kayin gam tengah kipia lo ding, Chin gam teng a kipia lo ding in a om hi leh zong, 2008 thukhun bu sungah a kigelh, thukham bu sungah a kigelh pen bang, metang khat bek a kikhiat leh zong tua kitelna pen a lawhcing ci hi ve. Tua hi tak ciangah Chin pyine bup in ah tang khat zong pia lo ding, Yakhain bup in tang khat zong pia lo, Kachin bup in tang khat zong pia lo, Shan bup in tang khat zong pia lo, Kayin bup in tang khat zong i pia kei zong a, amau Kawlte amau sungah a pia ding Yangon ah om delh, Mandalay ah om delh, Naypyidaw ah om delh, a nia di tahte ah mate, bangci a zanggam sungah Kawlte honpi khat om hi lel. Tua gen loh Kawlpi khua sung mahmah zong om hi lel ei. Kalaymyo sung mahmah zong om hi lel. Tuate in me hong khia veve ding uh. Tua hong khia veve leh pen amau pen a lawhcing hi ding. Tua hi leh Zomite in ah khia vet lo ding in ah, a hang tua me kitelna hong lawhcing veve hi leh Zomite in bang tuak thei ding? Bang hamphatna ngah ding, bang hamsiatna ngah ding? Tua pen i tel mahmah ding nakpi takin ah thupi. Ei i piak loh hangin ah Kawlgam a kideidan pah hi nai lo. Gentehna in ah tua Mandalay te, mate, Yangon te ah, Naypyidaw te ah, Kawlte i Kawl sit mahmahte, hi amau galkap lamte omna teng na tawm amau zong mekuang a lui thei lo, tua kitelna pen a piang thei lo dingin ah galdo ngawp in ah a zo ngawp. Tua dingin ah bawl zo i hih leh bel tua thu khat in cin. Tua hi lo a, ei Zomite i piak loh lellel, khamtung gamteng i piak loh lellel tawh pen hih kitelna pen kikhaktan zo ding cih bang pen za a za gen theih ci theih ah, za ah 90, za ah 10 zong a kigen ngam lo ding ahi ve. Zomite i piak loh na ciangciang tawh Kawlgam galkapte kitelna pen tangtung lo ding hi cih kammal khawng pen za ah 10 zong gen huai lo hi. I gen nop le gen theih, ahi hang tua in ah bangmah thu tung lo ding. Bang hang hih teng gen ka hiam cih leh, i theih dingin ah ka video masa hih channel ka bawl tungin ah Zomi le PDF le Zata le ci-in ah thulu ka bulhna nungkal deuh mahmah in zong khatvei hong post kik ing in ah, tua sungah ka gen thu in ah bang hiam cih leh, Zata le a om le PDF a om pen Zomi a dingin a hoih hi ci-in ah thu a gen ka hi hi. Bang hangin a hoih? Zogam in ah tua me i piak loh lellel hangin ah Kawl galkapte kitelna pen a nawngkaisak zo ding dinmun ah a ding hi tuan lo. A lawhcing losak dinmun ah a ding zosak thei zong hi tuan lo. En i piak loh hang a pia na om ding. Tua banah a pia na om leh amau kitelna hong lawhcing dingin ah gam khat hong dingto hi leh, makai thak hong kiguanto ding uh hi leh, mipite in ah i sang zong i sang kei zong, i pom zong i pom kei zong ah a pom mipi na om ta ahih manin, tua ban na om leh amau tua kumpi ding, tua hi ei, makai ding, tua teng tua teng kitel thak ung ei, mipite kitelna teng tawh ci ding, tua mipi telna pen khua khat zong hi thei, khuapi khat zong hi thei. Khuapi za kim bang, khuata a za val in a omna sungah khuapi khat bek, khuata khat bek in tel le zong amau makai a kiguan thei ahihna tawh kizui in, tua makai pen tua teng tua teng hi ci-in ah leitung bup theihna hong tangko hi leh, tua hong tangko khit tak ciangin ah amau a panpih ding pen leitung bup hong hi pah ding hi. Leitung bup ka cih tak ciangin ah leitung bup in amau pen nial thei nawn lo ding e. Bang hiam cih leh a pua pan a pen a sung thu, innkuan khat i thu pen innkuan dang panin ah thukhen theihna om lo. Tua ahih manin ah tua kiteelna hong cingto hi leh Sente, Russia te a kipan Thai te in la leh pang tuan lo. Mare Lao te, Malaysia te, Singapore te, tua tengin ah hong sangto in ah hi leh leitung bup ah amau taiyongte ah mare ambassador zumpite ah mun tuamtuam gam tuamtuam zumpite amau mite pen tayawen tak a official takin ah amau mite na koih thei ta. Bang hangin ah tua koih thei hiam cih leh i theih ding mah a, tu kum in ah tua mipite in ah i teel ahi NUG te ci ni. Nungkum 2020, maw, nungkum lam a 2020 kum in ah a kiteel a cingte ahi NUG te pen tun 2025 tak ciangin ah amau a tam uh a bei ding hi ta. Amau a tam uh a bei khit tak ciang a Kawlgam ai-awh a tayawuan ahi zong, tayawuan lo ahi zong, tayari phisi ma, tayari phisi ma de, thuman ahi zong, thuman lo ahi zong a Kawlgam ai-awh min in ah a kibawl tua kiteelna panin ah mi thak hong ding toh tong kituak to ding ahih manin leitung pumpi in ah tua NUG te pen thudot in ah na nei nawn lo ding. Tua Kawlgam thu kikuppih theih ding na nei nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh amau pen mipi teel pen hi mah ahi zongin ah tua a teel uh a tam pen a cing hi ta. A cing hi ta ahih manin ah amau pen 2026 a thu nei thei nawn lo. Kawlgam thu pen gamdang ah leitung bup kipawlna zumpite ah gam tuamtuam ah palai in ah amau thupuak in va ding thei nawn lo. Bang hang? Mipite ahih zenzen uh hangin ah a tam bei ta uh ahih manin, amau sep theih hun bei ta ahih manin amau thupuakte pen thu ah lut thei nawn lo. Gamdangte in thu ah a san theih nading om nawn lo. Tua leh kua thu sang ding? Tua galkapte in ah dik i sa zong, dik i sa kei zong a, a teel tohte uh, a koih tohte uh i thuthun bek pen hong lut ta ding. Tu in ah amau tua 2023, 24, 25 te ah amau mite a guan nop hangin ah gamdangte in sang lo. Bang hang? Mipi teelte hi lo ahih manin ah amau na sang lo hi lel hi. Ahi hang 2026 panin ah ahih leh amau pen tua galkapte puak tohte pen san loh theih loh a hong om ta ding. Bang hang? Den a i gengen sa mah bang a thuman ahi zong, a man lo ahi zongin ah Kawlgam ai-awh in a kiteel tote, a kikoih tote ahih manin ah leitung bup in ah tuate thu pen a um uh zong, a um kei uh zong, a zui nuam uh zong, a zui nuam kei uh zongin ah tuate thugen pen a ngaih loh phamawh a, tuate pen leitung bup kipawlna zumpite ah ahi zongin, ASEAN mane Kawlgam naih a pawl, gam kipawlnate ahi zongin ah amau pen thuthung, thu a sung thei, thu kikum thei, thu a puak thei a amau pen hong ding ta ding. Tua ban hong ding hi leh PDF te in ah i zawh ding le i zawh loh ding koih phot ni. Tua ban hong ding hi leh amau Kawlgam sungah thuneihna pen za a za hong neih ding pen baih cih tak a hong baih to kik ding hi ta. Tua bangin ah hong baih to kik in ah hong nei to kik thei hi leh, ok, deih loh pen in ah PDF bangin ah zo lo bang hi zenzen leng, galkapte khut sungah Kawlgam bup hong kikik bang hi in ah, Kawlte sila, galkapte sila in ah a om kik ding bang hi leng, kuate in ah, kua minamte in ah za a za tua sila hihna thuak ding a, kua minamte in ah za a 50 thuak ding a, kua minamte in za a 75 thuak in, kua minamte in za a 25 thuak ding. Tua pen tua i gamtatna tungtawn in ah mang hong kikalsuan to ding ahi ve. Hih thu ka gen tak ciangin ah Kawlgam galkap lamah panpih cih bangin ah a la zong om kha ni uh cin ah. Ahi zongin ah na theih ding un ah ka deih pen bang hiam cih leh, kua panpih, kua panpih ka hi kei a, Zogam Zomite in ah a hoih pen i lamen mah bangin a sia pen zong lamen a, tua a hoih pen hong tun leh bangci kalsuan a, a sia pen hong tun leh bangci kalsuan ding cih Zomite in ah khentatsa i neih ding thupi ahi ve. Tua PDF te in ah SAC te zawh ding pen 2023, 24 kim lai in ah ahih leh za a 70 bang zo thei dinmun a ding kisa in ah, hat kisa in ah ki-om laitak hi. Ahi zong tu in ah 2025 hong lut tak ciangin ah za a 40, za a 50 kim bek ah om ta hi. Zo ding le zo lo ding pen za a 50 bang hi ta in ah, kitel a mah khan bang om nawn lo. Tua leh tua na dinmun ah i din laitakin ah Zomi le Zogam adingin ah za a za luangkham in ah mun khat bek a tang din ding hoih zaw ding maw? Ahih kei leh za a 50, 50 bangin ah kikhen in ah kalkak in ah i dingkhawm leng hoih zaw ding. Tua pen Zomite in ah i ngaihsut siam mahmah ding. A diakin ah PDF te in ah i ngaihsut siam mahmah ding thupi. Tu in ah Zomite in ah hua cih tak a hua, gensia cih tak a gensia, do cih takin do in ah i neih ahi CNA, CNF, Khalkhate. Bang hangin hih zahta a hua? A hai man uh maw? Hi lo. A pong gin loh man uh maw? Hi lo. I huatna bulpi pen bang hiam cih leh amau na pil lo mahmah e. Pil cihna ah Bang lamah pil hiam cih leh hih gamvai kimawlna ah pil citak a pil uh. Amau pen thulang nih ah kalkak a ding khawm thei ahi ve. Ka gengensa mah banga CNA, CNF te hih Khalkhate pen Kawlgam ah galkapten a zo zong a, tua Kawl galkapten Khalkhate pen simmawh het lo dingin ah, Kawl galkapten ah gualzawh nang nei a le tuate i thu kikuppih, tuate tawh thu vaihawm khawm thei dinga, Kawlte sap dinga amau hong om mai ve. Tua mah bangin ah Kawl galkapten lel dingin ah mipi in ah zo bang hi leh zong tuate tawh thu vaihawm khawm thei ding mah amau zong kalkak a nang sem uh. I mit a i muh hi ven. CNA, CNF te in ah khatvei le a PDF pihte va do zel ei. Khatvei le SAC te va do zel ei. Kalkak khawm ei ve. Tua mah banga Thantlang ah galkapte va do. Ahi hang Khalkha do vet lo. Made. Khalkha pen khem zong a lawng kha lo ei ve. Tua banga na koih. Tua banga i mai-ah a tai, i huat lianga a pilte, i mit in a mu nginge, i bil in a za nginge, i khut in a lawng kha nginge pia. Bang hang ei tua banah gamta lo ding? Ei sang a pil zaw, ei sang a siam zaw te gamtat banah ei bang hang gamta lo ding? A thak i theih kei le zong, a hoih zaw i theih kei le zong, tua amau sang a hoih zaw ding i theih kei a, amau sang a thak zaw i theih kei le zong, amau nungah om se lo, amau tawh kimaitai theih nadinga amau cih bang zui to in ah, tua bangin ah tuhkhu in ah, copy la in ah a kalsuan to i hih ding pen hoih lo hiam cih pen i ngaihsut ding nakpi takin ah thupi mahmah. Tun PDF te na bangci hi i a, i ngaihsut mahmah dingah kisam ah bang hiam cih leh, mekuang a lui nuam Zomite om. Tua pen kham ding hi lo. Na kham nop le kam tawh kham ding. Ahi hang vo ngei lo ding. Vo kei o. A khut, na khut uh zong khial kei vo. A nuntakna luang le ban lak ding khawngin ah bangmah gen kha kei un. Hih thu pen tua bangin ah na vo in ah, tua bangin ah gamtak khial in ah na om uh a leh, tua na lehdo SAC te tawh kilamdanna khat zong nei lo ding. Bang hang, tua SAC te zong amau tawh a kipawl lo limlimte a ut bang nun a bawl in ah, amau thu a zui lote a bawlsiate uh ei ve. Tua mah bangin ah amau bawlsiat mah bangin ah no thu hong zui lo khempeuh pen na bawlsiat uh a leh no zong amau tawh kilamdang vet lo. No khut sungah bangmah kilamdanna om lo. Hong suak ding. Tua ahih manin ah PDF te nakpi takin ah kidawm ding. Khangno i ve hiang. Na sin uh so inteh, na cisa uh sang inteh. Heh mah ni uh teh, na nuntakna uh na piak uh tam hi. Na khut na khe na bai na teh uh tam hi. Sum le pai na piakna uh tam hi. Na lawm le gualte nuntakna tampi tak a pia om hi. Na mittang uh na thuak uh, na lungtang uh na thuak zawh loh tampi tak om mah ding hi. Tua pen ngaihsun leng, na sa in ah na thu hong kimang leh ut mah ding nei ve ua. Ahi zongin ah na thu hong kiman loh takteh, tua hong mang lote ngaihsutna pen telsiam lo, sangsiam lo na om uh a leh, tua na deih lo a na lehdo, thu kinei kisak lua ei, thu kineisak lua uh ei. Mipi tungah itna zong nei kei uh ei, thukhualna zong nei kei uh ei, mipi a ding a hoih zong ngaihsun kei uh ei ci-in ah na lehdote uh tawh kilamdang nawn lo ding. Bang hang, tua na lehdote un zong, amau zong a lawm le gualte a nuntakna a tan a si a om mah. Tua zong amau na sa ahih manin ah, amau a langpang limlim pen zong amau koih khong lo a, a va do a, a va thatte mah na hi pah. Tua ahih man no tawh kibang, amau tawh kibang kha ding nei ve. Tun a no thau na tawi zaw kum 4, kum 5 hong hi pan. Amau kum 100 val a thau a tawi khin hi ven. Tua kum 4 thau tawi, kum 5 thau tawi ten zong hih zah in ah thuneihna deih in ah, na thu hong kizuih loh tak ciangin ah, mite nuntakna vo in ah, luang le ban tawh mite vo in ah, tuate tungah luang le ban lan a om uh a leh, hih kum 50, kum 100 thu a nei ten, thau a tawi ten, no sang in ah thu nei nuam zaw pek ding cih pen telsiam mahmah ta ding nei ve uh. Mipi in zong hong kitelsiam ta hi ve. Aw, galkapte na thu a neih nop mah ding hi. Bang hang, tua i naupang kum 4 kum 5 te na tawm na khut sungah thau a tawi uh takteh, ei tungah nuntakna la dingin ah kampau ngam ta mawk ei ve maw ci-in ah mipi ngaihsutna a kiom thei ta hi ve. Tua hi tak ciangah mipite na note hong it theih nading uh a, mipite pen no lamah hong din theih nading uh a, mipite na bangbang ah na tung uh zong, Kawlgam lel in ah gal le sa in na tai, na kibun na om uh zong ah, tua na omna mun uh ah hong kem hong khoi in hong panpih theih nading uh a, na kammalte uh, na thupulakte uh, na laigelhte uh pen na kidawh mahmah ding uh kisam. No tawh lungsim kituak lo khempeuh pen kammal hoih lo, thu hoih lo tawh bangmah thuk ngei lo ding. Ei pen a telsiam dingte hi ve. I ngaihsutna bang a pua kei uh zong a, tuate pen a telsiam dingte, tuate tungah khutkhial lo, kamkhial lo dingte i hi ve. Tua khutkhialhna, kamkhialhna mah deih lo a, a dote na hih man un ah, no mahmah na khelh kik loh nading uh nakpi takin ah PDF ten na kidop ding uh thupi ding. Mekuang lui nuam om leh luisak, a pia nuam om leh piasak. Bang hang, tua na piakna hang in ah amau galkapten gualzo tuam hi tuan lo. Na piak lohna hang in ah amau guallel tuam, mekuang lui thei lo a, a sui-ah a thak pen a piang, bang ci a, sui-ah a thak, a piang lo thak zo, a piang lo sak zo dinmun ah ding hi tuan lo. Tua na piak, a pia a om hang in ah amau pen a sang pen a tung pah hi lo. Zomi khempeuh in i piak loh hang amau a niam pen a kia hi pah tuan lo. Na pia zong, na pia kei zong a, amau pen tua yuikauhpuai pen a bawl thei dinmun ah za ah 90 ding. Za ah 90. Tua laitak za ah 90. A sui-ah te phuaih sin paing phun pen, phuaih sin nine chi pen maw, a sui-ah government pi khat, a thak khat a kipan kik thei ding a, amau za ah 90 percentage a nei gige. Zomite i piak loh ciangciang, Zomite i piak ciangciang tawh bangmah kilamdang lo ding e. Ahi hang a kilamdang ding pen bang hiam cih leh, i piak, i vekpi in ah i piak kei a leh amau hong bawl to veve ding in ah, makai thak ding to veve ding in, deih loh pen in ah amau Kawlgam bup hong uk kik zo hi leh, Zomite pen sila taktak, tua tu mah a kum 50, kum 60 a thuak hang ei, na sa hang ei, deidanna tuak hang ei. Mipil tampi i om zong in ah, galkap sung, Kawlgam galkapte na tawm ah a lut zong in ah, a sang tung thei kei hang ei, bawk khat zong tung zo ngei kei hang ei ci ahi zong in ah, kumpi huan thana ahi zong in mate, tuate ah a lut zo om kei hang ei ci a, i gente pen gen tham lo hong suak kik ding in ah, ei pen cikmah hang ah a sang a tung thei dinmun ah hong koih vet lo ding uh cih pen i theih ding. Ahi zong in ah tua i piak vet lohna hang in ah, Kawlgam galkapte hong lel ding in ah, PDF ten gualzawh nang neih leh, Zomite in ah gam makai thak a kibawl hun tak ciang in ah, min pha in ah tua lai mun ah makai sep theih nading pen tampi tak khuan i ngah to ding. Tua ahih manin ah PDF te le mipite ahi zong party te na i theih ding ah, Zomite in ah mekuang tua 2025 December kha date 29 ni ciang a Kawlgam galkapte makaihna tawh kiteelna piang ding ah, me i piak leh, sorry, me i piak kei leh i tuah ding hamphatna le hamsiatna bang. Hamphatna ahih leh tua galkapte in ah Kawlgam hong zo lo ding in ah, khangnote in Kawlgam hong zawh a leh tua lai mun ah Zomite hamphatna ngah ding. Ahi zong in ah tua me i piak lohna hang in ah hamsiatna hong piang thei pen bang. Galkap khangnote in ah galkapte zo lo in ah, galkapte in ah Kawlgam hong ukcip in ah hong makai to suak kik bang ahi zenzen leh Zomite sila suak ding hi mai. Cikmah hang ah makai suak ngei nawn lo ding. Cikmah hang ah Kawl galkapte, Kawlte i maipha cikmah hang ah Zomite in ngah nawn lo ding. Ok, tua khit tak ciang in ah Zomite in ah tua 2025 December kha date 29 ni ciang in ah galkapte makaihna tawh kiteelna a bawlna ah me a pia a om a leh, Zomite hamphat nading le hamsiat nading pen bang. Hamsiat nading ah bang hiam cih leh, Kawlgam galkapte in ah gualzawhna khat hong neih zenzen a leh, hong neih zenzen in ah khangnote in ah gualzawhna hong nei ahih leh, ei Zomite pen a lang le lang a dingte i hih manin ah tua hun ciangin ah za a za thuneihna le minphatna pen kinei lo ding. Tua pen hamsiatna. Ahi zongin ah hamphatna pen bang hiam cih leh, tua me na piak leh Kawlgam galkapte in ah gen deih lo pen in ah Kawlgam hong zo dingin ah hong ukto suak bang ahih leh, Zomite pen za a za sila suak lo ding. Ei sung pan zong a kihel a, amau a panpih om, amau tha a pia om cih pen amau mit tawh na mu ding in ah. Tua ahih manin ah Zomite pen mailam ah zong gam a hoih zong a hoih kei zong a makai lam ah a ding nuamte, huanthan a kah nuamte in ah a ding a hun om lai ding. Zomi bup pen sila kisuak lo ding. Tua hi tak ciang a Zomite in ah thu i ngaihsut ding ah, kei ngaihsutna bang ahih leh pia lo belbal a om cip sangin ah a pia nuamten pia lel ding. Mekuang a lui nuamten lui lel ding. A hiang mi khempeuh in pia lo ding cih pen i theihsa hi ve maw? Mi khempeuh in pia lo ding cih pen i theihsa. Mi khempeuh in ah pia ding zong na pia het lo lel ding maw? Mi khempeuh in na pia lo ding. Mi tawm in na pia lel ding. Ahi zongin ah tua hangin ah Zomi a dingin ah hamphatna om cih pen, om thei cih pen i muh ding thupi. Na piak vet kei a leh na hamphatna pen za a za zong hi thei, na hamsiatna pen za a za zong hi thei. Ahi hangin ah Zomi sung panin ah me pia i om a, mekuang lui i om a leh Zomite hamphatna pen za a 50 hi ding. A sia a zong za a 50 hi ding, a hoih a zong za a 50 hi ding. Tua pen Zomite in i tuak ngeingei ding. Tua hi takteh tua Kawlgam dinmun ah Zomite PDF te in ah i tel mahmah ding, i ngaihsut mahmah ding pen bang, a hoih ah za a 50, a sia ah za a 50, Zomite mabak tua mailam kalsuanna i pai nuam zaw maw? Ahih kei leh a hoih leh za a za thuak ding hamphatna, a hoih kei leh za a za thuak ding hamsiatna. Tua ut zaw a, me pia lo ut zaw? Me na piak leh za a 50 hoih ding, za a 50 sia ding. Me na piak kei leh za a za zong hoih thei, za a za zong sia thei. A koi tel zaw ding? Kei ngaihsutna bang ahih leh bel me a pia om leh piasak lel. Za a 50, 50 din pen kei bang hih nai ngai hi, tu laitak a Kawlgam dinmun lian ah i et tak ciang tua pen kei bang hoih a sa zaw ka hi ve. Tua khit takteh PDF te in ah i kitel mahmah ding ah, i ngaihsut mahmah ding ah bang hiam cih leh, den a ka gengen, i kammalte kidawm ding, i khutkhelhnate kidawm ding. Na galte gamtat bangin ah nang gamta lo ding. Na galte in bangci gamta, amau lam a pang lo khempeuh vo, that in ah bawlsia na susia uh. Tua na deih loh man a nang a langpang na hi ve. Ahi hang tun nang thau na tawi zaw kum 4 pha pan, kum 5 pha pan in ah tua na deih loh man a na galdo na langpangte gamtat bang lian pen na mipihte tungah gamtat sawm a thu nong gen a, lai nong gelh uh pen ngaihsun pha kik ding. Na galte uh tawh kibang. Tua ban na gam na om uh leh ni khat ni tak ciangin ah no hong kilehdo kik un, tua na galte na lehdo mah bang uh a no hong kilehdo kik un tung kha thei ding. Tua ahih manin ah kidawm ding. Bang hangin ah hihte en lehdo? Bang hangin ah en leh nuntakna pian na do? Bang hangin en leh sa khempeuh sungkhia na do? Na do na hang uh pen tampi lak panin ah a bulpite lakah bang kihel? Liangko kikimna om lo. A deihte, amau lam a pangte ciang za a za hamphatna pian. Amau lam a pang lote ciang za a za a nengniam ahih manin, thuak zo lo na hih manin a lehdo na hi ve. Ahi zongin tua na huat mahmah dan lian in ah nang pen tu na gamtat sawm in ah thu gen in ah kampau na hih manin ah tua pen khatvei ngaihsun pha kik a, na kidawm mahmah ding uh nakpi takin ah thupi ding hi ci-in ah PDF te tungah deihsakna tawh hih thu kong pulak ahi hi. Zomite tungah zong hih thu kong pulak hi. A kuakua ahi zongin ah hih pen a telsiam dingin ah kong lamen hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah eite sungah i gim i tup pen bang hi a, Zomi a dingin ah i kalsuanna pen khatvei i lampi en pha kik ding hi a, na totsa lampi en kik inla, na bek, na noh cih man tawh na nung lam en kik inla, tua khit takteh na omna khatvei ki en inla, tua khit takteh na mailamah bang piang thei ding cih na lampi en to khawl in. Galvilpa bangin ah na mai en khawl in ah, mu khoi khawl in, tua na muh kholhna ah a koi tawn zaw ding cih pen a khentat siam dingin ah makaite le mipi khempeuh pilna siamna Topa in hong pia ta hen.